nanglitum aphan nangkachehang ajoine abangke lapulo. Mane nanglitum kaprek kaprek channel dolo seme amen abang pini dolo nangtum pini laso nanglitum neliphan nangcherapdun lapen neli nangchehang apot nanglitum neliphan nangcherap apot nanglitum la pherangke abitung anta neli pen chekimai ahin pen kurvangthu pajirlo, kardom. Lasi pi apotsi neli pini la nangtum pherangke aphan nangchohang nangkok make alam make neli ning ke-oi alam lapen asapso ining duk do. Lasi laso alam chopeklangji aphan si neli nanglitum aphan nangchohang. Alamthe ke lapulo, je neliphan non kedamtang mane kedam atum het lang la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 31 along laso lutun amalin ajo along neliphan nangchohang. Laso ajo neliphan latum ladak a-committee atum neliphan nangkeklem lason nangklemkledet nangji apotlo. Lapen neli aphong aphong lo latum aphan kipu, neli aphong aphong lo kipu, ne kecheng manda pu neli. Neli ke ladak ke neli a-performance aphan ke neli kevangji ta apor ave. Lapen neli nangchejok nangchejok un-e. Neli aphong aphong pu ulu putan neli chethan-elo. Puthai pusitame alangtum neliphan inut banghini atum pu nangchingki nangchethan pensi neli ta damlo. La damdet pen aphi neliphan photo soto ta nangpining pulo, pilo, banner senar henglo, lapen ke publicity lahai aphan ta pining nangji pulo, lahai ta neli video video ta neli pilo. Ladet pen aphi towe laso lutun amalin ajo along ke neliphan apor homoi neliphan kechohang pen laso apor pen neli damlo. Lapen ladak kedam pen neliphan ladak committee atum neliphan thang nang respond ave, jat ave, kedo adim dolo ma ave ma, lang junlong ma junlongle ma, thang neliphan important nangpi abang ave. Lasi labang ining dukpik hangjang. Lasi neliphan aphong aphong ladak Dongkamukam local band pupo, neliphan kaike ta jirlo phirlo lasonsi neliphan nangpipi. Ke penang an riso ejang mate penang an nelitum aphan chekima a-fans atum abangke aning nangkehang atum ba nangkelang kangtung atum abangke neliphan nangchepupu. Pi apotlo nangli kaita jirlo phirlo si perform pen ver ke. Neli chipu, neli methang achetherak ko. Neli tong kechepader kali lake. Lake ladak program ke-host atum si lake, latum si kopipi a-schedule tong kopipi ne latum keklem ne chinine, neliphan kaita local band pu nanglangrok. Lake ladak amonit apot itum ke laphan ke thang alam avelo, lason tong kamatha ne pine, lasonsi kamathalo. Amat laphan ke thang alam avelo pupo, lasonsi kaike ta aningkan ningkan ta lason neliphan nangkeklem. Amatsi neli ta nening ke-oi towe abang ke neli ta nening duklo. Neli hadak pen chiru si adan si kevanglo. Towe, towe abang ke cultural night ajo. Neli dak damlo karjap karjap. Penang an apor do karjap. Jok ta neliphan nangkelang abang ave, mane jok ta neliphan mane nang respond abang ave. Lason pulotangte nephan lapu-an nanghang tungte punte neli program tong kachejok abang ta kali. Nanghangvek nangji abang ta kali ne chepudunde. Alanglitum si neliphan nangkehang pulote neliphan ta bihek langno dak pusitame neliphan asapso ke nang respond nangji apotlo. Ladak committee atum sitame. Labangsi nening dukpiklo, lapen mo ephrang kevangji sitame anuttin sitame ove kimi atum aphan sitame lason inut dak artist keman atum aphan sitame local artist aphan sitame kangthur paphrang nangji, dak artist do pune local artist aphansi ingthur pon paphrang nangji apotlo. Dak local atum aphan ingthur pon paphrang phre pune angtan kosonsi latum kelidunpo, kosonsi angtan kelidunpo latum. Lasi neli kachiningri ke non la Dovai president secretary pen kechenglok, la Tirikam Amei pen kechenglok latum aphan kachiningri mo ephrang kevangji ta inut artist hot tanglo pulotangte latum aphan son klemkledet nangji lapen ke lason aduk inghoihedet nangji neli ahin pen lo ke. Lasi non ephrang kevangji sitame neliphan nanghangvek nangji pupe, chekima aphan nanghangvek nangji pupe, neli lasi Dongkamukam arat atum aphan ta chiningri lapen dak kadokave non laso channel kelangji atum aphan ta chiningrilo, nanglitum sitame neli kechokche kelele do-an sitame nangtum nangdiya ponpo pusi neli nangchiningrilo. Lapen athepi last abang ke nening ke-oi abang ke isi dothulang, ladak kedam kecheng pen, haladak kachingki chethan pen kechenglok. Isi hini alam do damlo pulotangte, band dum pulotangte isi a-group pen dokok te lasi band pu. Mane classical artist atum ason invite pu kali. Nanglitum a-band atum aphan ta thang kelang pon ave, thang kangni adim thang kepon ave. Karjap lok atum ta akheng kaharjak, ke-un-e keder. Habadi pi apor ansi nangtum aphan dopo de. Kathe-ang lo lapen ke, man ma ining ke-oi, ining duk amatsi. Choklo lapu-an apor ke netum aphan pilo damdepo. Lapu-an pulo tangte nanghanghedet nangji apotlo pu neli chiputekanglo. Lasi mo ephrang same chekema pen aphan Dongkamukam along ke nanghang nangnelo lapen ka-performance si aphanta neli vangvelo Dongkamukam ke, neli methang mata Dongkamukam asor, ward number 2 dak Sarsinot, neli men Bronson Terang, lapen neli band ke chekema pulo. Lasi non ephrang kevangji lang ke Dongkamukam along ke nelitum rock concert chibi pulote labang ke nelitum chedunji. Anta non ason a-program pine abang ke neliphan nanghang nangnelo, lapen neli nangchejok nangchejokde aningkanvang kedamtang anta, lapen neli ko-an ne culture along ta neli kachepangtang tekangtang, keklem tekangtang angton ha ASDC adin penlo neli non an keklem tekang, tame neli ta asapso katora do ba asapso ining keduk do komatsi neli ingtong nungkok amatsi neli band lutlo kadokave lo amatsi non abang ke neli la band alongsi dutronglo. Jasemet nangliphan la chekema pu a-band, nangtum Dongkamukam nangpeklang pon a-band chekema pu a-band aphan a-fans atum ongdung atum along along a-program sitame praya adim along abang ke apor mane kehok pon ateng pen hajir lo palun rong, ba the-ang pen pulo palun rong, lason nangtum aphan, lason sang keklem pulo aphuthak, as a local artist pen ko-an ahok pachini bang. Lake ahok pado nelitum chekema fans aphan penang an do, lake bang nangkelang dunji atum aphan, anpar ke apor ateng pen nangpipepo, halatum aning kasiksak ba aning kahonduk dopo, nangkanghong dun-epo, chedam rup puti lason aning kithi pen kadokave pen lason atum dopik, penang an arat ke mane 100% pen 60% ke aning ke-oi atum dolo tobeta. Nangtum chekema band pu nangtum pining an ke ningkan ko-an bak dolo arta? Nelitum pining chekema band ke non ningkan 21 running voilo, lapen neli lun kelun ke laso aphrang ta classical alun lunlo first album Hunmilan pu. Kadokave Karbi Anglong arat arjulonglo ke tokan ta adap kangsam Hunmilan ajo pu. Ladet pen lun pensi neli band luthulo. Band an non piningkan, ningkan 21 non pini running voilo. Lapuson nangtum a-band along non hejong nangtum nangli kipu pon ateng pon nangtum a-band tove kachetong an arat atum aphan ta, inut aphan ta nangtum aphan ke welcome pame ason avedi? Tove kachetong atum an abang ke la audience abang nelitum aphan nang welcome pame lapen aning nang arong pipik. Mothe ladak la jintu dak na Dongkamukam havar amei ladak committee kachekrong atum nang nelitum aphan, nelitum a-band aphan nangchohang pame pen, lapen nelitum aphan nangchohang pakejoi asonlo lake asap ta nelitum aphan respond ave. Lapuson Junior Festival along nangli prek jam adim kedam pen nangliphan nang welcome, mate Dongka nang welcome kere soniat nangli along kaprek kaprek adim neli performance damlo, hadak abang me-o neliphan nangtan dam adim ke bang ekdom respond pame, kedo kethak adim ke chenglok, kedo adim ke chenglok, along kaprek kaprek adim ason me-o neli tekelang jun puno kadokave lahai along ta neli perform damlo, bang hala ta nang respond pame, kedo kethak adim kadokave ta neliphan pame me, lapen kecho kejun kadokave angton ta everything sop ta lapen. Nangliphan as a local artist nangliphan labangso invitation mate chora chopha pon nangliphan labangso alo kedo nangliphan invitation a-card nangpi nangliphan nangpale ma? La invitation a-card abang ke tebok het local artist amatsi nangpale-nedetlo, amatsi phone amatsi nang-call, amat vangthaplo, neli reception committee along damlo, amatsi daksi chingvai chingsai damlo. Jongsi vang nang. Lapuson apor nangliphan ladak non dak amei phu mate konchun banggi nangliphan komat abangphu si dak nangtongdun lapen perform nang komatsi nangliphan nangkaniri lo aphuthak pachini pon ma? Labang ke ladak la last cultural night laso in charge do latum la, latum amalin buk latum do la artist man kepha latum in charge do lake neli Nicola Okhon Timung latumsi neliphan nangkehanglo, latumsi nangchingvai pensi vangpo pulo, anke neli damlo tobeta alangli ke station song si dolo, lapu-an apor ke neli phone ta call ulang nangdengde, neliphan nangtheklong anta. Ladak ke neli lapu-an apor ke neli ke perform amonit ta avelo, kepratlo, kathe-anglo, ladak ke neli ka-perform ta apor avelo. Nangliphan ladak, nangliphan local artist pen mate la tove ningkan malen nangchopha ponvek in charge mate amei phu la Okhon Timung nangliphan nangchophavek abangphu nangliphan, tove nangliphan apor do sama nangliphan nangkom thangta ave ma? Jat ta neliphan responsible nang-en-et, jat ta neliphan nang respond pe, mane vanglo ma vangvelo ma neli si kedam pensi kachokol, kachokol, la kachokol along ta nangdengde. Neli vang-etlo, lapen ko-an apor lok ta neli chorjul ta phone ta nang receive se hala mike ta se pine la box ta se the-o pone pine tame neliphan call back pine jat ta ave. Anta neliphan alang angsong si do neli ke, athengno si do, neliphan nangtheklong. Alangli chekima atum ta vang-etlo. Lapen ke lapu-an apor ke nelitum aphan nangkepi nangji abong abong lason abang nangklemkledet nangji apotlo.